Jesus wudd to die sajen, de eenje Idee, daut een Rot, waut ekj die well jäwen, daut es soo goot, daut wan du dän eenen Rot woascht aunnämen, dan woascht du nuscht aundret brucken en dien Läwen doonen. Nich bloos du woascht nuscht aundret brucken en dien Läwen doonen, oba dee sajcht mie rajcht daut, wan du daut eene Dinkj nich woascht doonen, dan hast du aul daut aundre, waut du jedonen hast, vejäfs jedonen. Hey, ekj frei mie sea, daut jie sent wada aule trigjjekomen fa disen dredden Sindach. Soo aus Ben aul säd, wie haben veschiedne Dinja jeseenen. Wie haben vea Dinja, waut wie wellen doonen en dise Wäakjen un fa daut äwaje Poat von ons Läwen. Wie haben ons jesajcht, wie wellen toop no Gott sieekjen aus een befriede Lied, woo wichtich daut es, daut wie daut doonen. Wie wellen toop strieden, nich jäajen ons strieden. Un waut daut woat fa ons Läwen doonen. Un vondoag hab wie een sea wichtjet Thema, un daut es, woo wie wellen toop Leew buen en onse Famielje, en onse befriede Läwen. Un dise vea Dinja, wie jleewen gaunz bestemt, daut dee woaren een Unjascheet moaken. Daut näakjste Mol woa wie vetalen von woo wie kjennen toop bliewen fa emma un dise Dinja eewen, een Läwen lang. Un wada, wie jleewen gaunz vom Hoaten, daut dit sent vea Dinja, waut nich bloos woaren dien Läwen veendren, oba dee woaren dien befriedet Läwen bäta moaken. Besonda wan jie woaren wieda dise Dinja met no Hus nämen un dien befriedet Läwen praktisch aunwenjen. Wie freien ons, ekj well daut wada to junt sajen, wie freien ons, daut soo väl von junt wada sent latste Wäakj jekomen un sajen, daut jie doonen doa waut met. Jie horchen nich bloos aun Sindach, oba jie nämen daut met no Hus un jie nämen daut praktisch aun. Wie haben von soo väl goode Dinja jehieet, daut jeft ons Moot, wan daut krakjt wuarom wie hia sent. Wie wellen ons toop Moot moaken un toop halpen to wausen. Soo, daut Thema, waut wie vondoag wellen vetalen, es butajeweenlich wichtich. Wan du wurscht kjennen een Dinkj en dien Läwen aunwenjen, aus een befrieda Maun ooda Fru, waut wurscht du jleichen en dien Läwen to haben, dolla aus irjent een aundret? Un du kaust een von dise vea Punkten nämen, ooda een von 10 Punkten, ooda een von 100 Dinja, waut du jelieet hast. Waut wurscht du jleichen en dien befriedet Läwen tus to moaken? Weet jie, wie moaken befriede Läwes eenjemol soo sea kompliziert, daut wie haben soo väl goode Ideeen, waut wie wellen en ons Läwen doonen, un wie haben soo väl Väanäm, waut wie haben. Miene Fru un ekj lausen Joaren trigj mol een Buak von befriede Läwes, un daut Buak heet De 10 Jeboten von befriet sennen. Un soo, daut sent dise 10 Dinja, waut wie jleewen, wie sellen doonen. Un daut wia een sea, sea goodet Buak, wie haben väl jelieet, väl goode Dinja. Oba wan wie daut mol kunnen kjlanda moaken ooda veleicht aula toop no eene groote Idee brinjen, waut leist wudd daut eene Dinkj sennen, waut wie sellen doonen. Nu, jie wudden veleicht sajen, toop no Gott sieekjen, ooda ons Läwen toop opp Jesus grunden un toop sieekjen met ons Partner, toop no Gott, daut wudd daut eene Dinkj sennen. Oba nu stal die mol väa, daut daut es, waut jie doonen. Stal die mol väa, daut jie aus een Koppel, jie sieekjen no Gott un jie komen dichta no Gott un jie wellen daut nu praktisch utläwen. Nu ha jie Jesus doa ver junt sitten aus een Counselor. Un dee woat junt Rot jäwen, waut jie fa june Ehe sellen doonen. Un du kaust Jesus eent ooda twee ooda säwen Froagen froagen. Waut wurscht du doonen, Jesus, wan du en miene Schoo wieescht? Waut leist wudd Jesus sajen? Wan du kaust Jesus eene groote Idee froagen, un dee wudd die eene groote Idee jäwen, waut du kaust doonen. And by the way, Jesus wudd dolla om dien befriedet Läwen romjäwen aus aule Menschen opp de Welt. Ooda om rajcht dolla aus du selfst, dolla aus dien Partner. Jesus jleicht befriede Läwes. Un soo, wan dee die kunn eenen grooten Rot jäwen, hast mol aul jedocht, waut daut wudd sennen? Nu, Jesus haft eenen grooten Rot, ooda eenen gooden Rot fa onse befriede Läwes. Un dis Rot es soo goot, daut Jesus wudd to die sajen, ekj woa die een Dinkj sajen, waut du kaust vondoag met diene Fru ooda dien Maun doonen, morjen wan du oppsteist, morjen wan du schlopen jeist, daut äwaje gaunze Joa, daut äwaje Poat von dien Läwen. Daut es een Dinkj, een Dinkj, waut ekj wudd jleichen, waut du wurscht doonen met dien Partner. Un daut woat dän gaunzen Unjascheet moaken en jun Läwen. Jesus wudd to die sajen, de eene Idee, daut een Rot, waut ekj die woa jäwen, dee es soo goot, daut wan du dän eenen Rot woascht aunnämen, dan woascht du nuscht aundret brucken en dien Läwen doonen. Nich bloos du woascht nuscht aundret brucken en dien Läwen doonen, oba dee sajcht mie rajcht daut, wan du daut eene Dinkj nich woascht doonen, dan hast du aul daut aundre, waut du jedonen hast, vejäfs jedonen. Un daut es een gooda Rot, waut Jesus jeft. Un hia es daut. Jesus moakt sea kloa en Johanes 13, Varsch 34, dee sajcht, un dit es de groote Rot, dit es de goode Rot, dee sajcht: "Ekj jäw junt een nieet Jeboot. Jie sellen junt unjarenaunda goot sennen, krakjt soo aus ekj junt goot jewast sie." Dan en dänselwjen Varsch wadaholt hee daut noch eemol gaunz kloa, meist en deeselwje Wieed, un sajcht: "June Leew fa enaunda, june Leew fa eena dän aundren, saul soo groot sennen aus miene Leew fa junt." Daut es daut, krakjt doa. Sea eefach, daut es nich sea väl en Denkj to hoolen. Un daut es, waut Jesus well haben, du saust doonen. Un aus Jesus een Dach jefroacht woat: "Waut es daut jratste, waut es daut wichtichste?", dee sajcht: "Leew." Leew es daut eene Dinkj, wan du daut eene Dinkj woascht doonen, wan du daut woascht eewen, dan, dee sajcht soogoa, dan kjemst du de Bibel no, daut Jesaz un de Profeeten sent aula met enjeschloten en daut eene Wuat. Daut es, waut Jesus sajcht. En 1. Korinta 13 sajcht Paulus daut, du kaust daut baste Läwen haben, du kaust aules doonen, aules rajcht doonen, oba waut emma du woascht met rajcht doonen un onen Leew doonen, daut hast du Vedaumheit jedonen. Gaunz vejäfs. Jesus sajcht en aundre Wieed dit: Wan du woascht no Gott sieekjen met dien Partner toop un du daut nich ut Leew deist, dan hast du Vedaumheit jedonen. Wan du woascht strieden met rajcht fa dien Partner un nich jäajen dien Partner un du daut nich hast ut Leew jedonen, hast du daut vejäfs jedonen. Du kaust fa emma un fa emma toop bliewen met dien Partner, oba wan du daut nich ut Leew deist, dan hast du Vedaumheit jedonen. Daut es soo eefach aus daut. Un soo dit Wuat, waut wie Leew nanen, es soon kraftvollet Wuat. Un daut es daut eene Dinkj, waut aul onse Verhältnis, ons Verhältnis met Gott, ons Verhältnis met ons Partner, de Verhältnis met onse Kjinja, aul de Verhältnisse saul toop hoolen. Daut es wichtich, daut wie doavon vetalen, oba daut es soo eefach. Daut es soo eefach, daut wie soo denkjen, daut es aules, waut ekj saul doonen. Weet jie, 90 Prozent von aule Menschen opp de Welt jleewen, daut Leew es daut, waut an een befriedet Läwen woat fa emma toop hoolen. Nu, wie weeten, daut 50 Prozent von dee, dee scheiden sikj, oba ea dee befrieen, un mau wan dee befriet sent, dee jleewen, Leew es daut Dinkj, waut an woat toop hoolen. Oba doano deit daut nich. Un wie froagen eenjemol, wuarom ooda waut jeit doa aun? Waut mie aunjeit vondoag to doonen met junt toop es, mie aunjeit met junt gaunz kort erkjlären, woo kjenn wie daut praktisch moaken, woo kjenn wie Leew vestonen, woo sell wie Leew vestonen, un woo kjenn wie daut dan praktisch moaken fa dien Läwen, un besonda en dis case en dien befriedet Läwen tus moaken un aunwenjen. Mie haft daut jeholpen, emma wada, wan ekj junge Couples befrieen doo, ooda dee halpen doo, daut to vestonen, wan ekj daut soo dit moaken doo, wan Leew haft hauptsächlich dree Komponenten, ooda daut es toopjestalt von dree veschiedne Dinja. Un jie haben daut veleicht mol ea jeseenen, oba dit es, waut Leew es. Leew haft een Poat, daut nant sikj Eros. Leew haft een aundret Poat, daut es Philia. Dan haft hee noch een Poat, un daut es Agape. Von dise dree Wieed es Leew toopjestalt. Dit sent dree griechische Wieed. Un wan du en de Bibel woascht von Leew läsen, daut es emma een von dise dree Wieed. Un wan wie opp Dietsch, Enjelsch ooda Spaunisch läsen, dan hab wie bloos een Wuat, un daut es Leew. Oba dit sent dree veschiedne Meenungen von Leew en de Bibel. Lot mie gaunz kort erkjlären, woo dee sitt ooda waut daut meent. Daut Wuat Eros, ooda de Eros-Sort von Leew, daut es eene romantische Leew ooda eene seksuelle Leew. Dit es eene Leew, waut Gott jemoakt haft, un dee haft dee jemoakt, waut, toom daut Maun un Fru dee sellen haben. Nu, Junges un Mejales, waut nich befriet sent, dee kjennen werkjlich romantische Leew haben. Daut es dise Leew, waut ons aum Aunfank toopbrinjt. Daut es dise Leew, waut wie feelen, dise Flatterkjes un Hoatjes, wan jie daut ieeschte Mol seenen. Denkj jie daut? Denkj jie daut, aus jie een Jung jie daut ieeschte Mol enne Haunt foot? Von dise Sort Leew bruck wie nich sea väl vetalen, wiels wie weeten aula, woo dee sikj feelt. Wie weeten aula, waut daut meent, nich soo? Un dise Sort von Leew, besonda de seksuelle Leew, kaust du bloos eewen, wan du befriet best. Dee kaust du bloos eewen met dien Maun ooda met diene Fru. Daut es de eensje Persoon, daut es de eensje Plauz, wua dise Leew saul tus sennen. Besonda wan du denkjst aun de seksuelle Leew. De Philia-Leew es eene gaunz aundre Sort von Leew. Un daut es de Sort von Leew, daut es eene Frint-Leew ooda eene breedaliche Leew ooda eene Sesta-Leew. Dise Sort von Leew kaust du werkjlich haben to diene Mame, to diene Pape. Dee kaust du werkjlich haben to aundre Mana aus een Maun, ooda du aus eene Fru kaust dee to aundre Frues haben. Ekj kaun Ekj hab de Frieheit, dise Sort Leew to haben fa eene aundre Fru. Miene Fru un ekj haben Couples en ons Läwen, waut doa sea enj sent to ons, daut sent goode Frind to ons. Un miene Fru kaun de Mana wellich met dise Sort Leew leewen, ekj kaun de Frues met dise Sort Leew leewen. Daut meent bloos, wie sent Frind. Daut haft nuscht met eene Eros-Leew to doonen, haft bloos to doonen, daut wie sent Frind, wie kjennen ons veauntwuatlich hoolen, wie jleichen met dee toop to sennen, toom spazieren. Vestoa jie? Un dan es doa eene dredde Sort von Leew, un dit es noch eene väl aundre Sort von Leew, un daut es de Agape-Leew. Un dit es de Sort von Leew, waut doa, opp Enjlisch nanen wie daut nochmol eene sacrificial love es. Dit es eene Leew, wua wie waut hanopfren doonen fa irjentwäm. Dit es de Sort von Leew, waut Jesus sajcht, du saust to aule Menschen haben. Mau rajcht to de Menschen, waut nich fein sent to die. Jesus sajcht, leew diene Fiend. Un dit es eene Sort von Leew, waut doa nuscht haft to doonen met aus de aundra to mie goot es ooda schlajcht. Daut haft aules met to doonen, woo ekj mien Läwen utschedden doo, om dän aundren en eene bätre Welt moaken. Dise Sort von Leew haft nuscht to doonen met aus ekj die jleich ooda nich, oba daut haft aules met to doonen, woo ekj die woa eene bätre Tiet moaken, wäa emma du best. Un soo dise Sort von Leew es sea, sea wichtich, daut wie dee vestonen, wäajen dise Leew moakt soon grooten Unjascheet en ons Läwen, wan wie dee eewen. Un dit es de Sort von Leew, wua Jesus aum Kjriez henjt un aum Kjriez bät fa dee, waut dän haben wee jedonen. Jesus sajcht, daut hee haft ons jeleeft, ea wie Christen wieren. Aus wie noch Sinda wieren, sajcht Reema, dan leeft Gott ons. Un de Leew soo sea, bat dee stoawen deed. Un dise Sort von Leew es eene sea deepe Leew, daut es eene sea wichtje Leew, wua ekj opfa mien Läwen han, onen irjentwaut trigj to erwoaten, waut du woascht to mie doonen. Nu, eene Froag to junt. Woone von dise dree Sorten Leew jleew jie es wichtich em befriedet Läwen to haben? Nu, wie nanen daut Leew. Oba es de Eros-Leew wichtich fa dien befriedet Läwen? Es de Philia-Leew wichtich fa dien befriedet Läwen? Ooda es de Agape-Leew wichtich fa dien befriedet Läwen? Woone von dise dree Sorten von Leew es en dien befriedet Läwen daut stoakjste? Wan du mol een Stootje Tiet nemst toom denkjen, woone von dise Sort von Leew es en dien befriedet Läwen nich mea soo stoakj aus dee eemol wia? Woone von dise dree Sorten von Leew es en dien befriedet Läwen utjestorwen? Ooda veleicht utjedonst, soo aus wie noch mol sajen, un dee es doa nich mea. Un ekj saj emma wada to junge Couples, waut sikj befrieen wellen, dise dree Sorten von Leew en befriedet Läwen sent aula jlikj wichtich. Un dee, waut daut schwakste es en dien befriedet Läwen, soo schwak es diene Leew. Du kaust nich eene von dise Leew sea groot haben un de aundre sea läach haben un dan jleefst du, du hast Leew en dien Läwen. Dise dree Sorten von Leew sent soo wichtich. Wie wellen nich befriet sennen un nuscht eena fa dän aundren feelen. Nu, wie motten toostonen, daut je ella wie woaren, un een Dach, wan du woascht 100 Joa sennen, un jie sent veleicht aul 80 Joa befriet, dan woascht du weeten, daut dise bowaschte Sort von Leew, dee es een kjlien bät dolla faded, ooda daut es een kjlien bät doffa. Oba wan du dise aule dree Sorten von Leew woascht en dien befriedet Läwen tus moaken, von doa, en dee läwen, dan, see, wie motten toostonen, daut daut es een kjlien bät walich, ooda eenjemol es eena een kjlien bät hecha aus de aundre, de aundre es een kjlien bät hecha. Un doano, wua wie sent, doano, waut wie doonen, doano, woo oolt wie sent, jewesse von dise, dee sent een kjlien bät veschieden. Oba wie motten doano seenen, daut dise aule dree Sorten von Leew en ons befriedet Läwen tus sent. Daut es eene Oppgow, daut es nich bloos een Dinkj, waut wie doonen. Nu, von de ieeschte Sort von Leew jankat mie nich mea vetalen. 2 Minuten von daut vetalen es lang jenuach, wäajen jie weeten aula, woo sikj daut feelt, jie weeten aula, waut daut es. Wan jie nich weeten, dan läst mol Hohelied. Daut es een gaunzet Buak enne Bibel jeschräwen von dise Sort von Leew. Nämt junt mol Tiet, om daut Buak läsen. Oba dise tweede Sort von Leew, de Philia-Leew, doa jankat mie een kjlien bät Tiet nämen, om aun konzentrieren, wiels daut es sea wichtich. De Eros-Leew, de bowaschte Leew, dee kjemt un jeit en väle Famieljes. Un Jesus sajcht soogoa, daut jie kjennen june Leew velieren, jie kjennen june ieeschte Leew velieren. Un jie sellen trigjkomen no june ieeschte Leew met Gott. Oba krakjt soo goot well Gott haben, wie sellen trigjkomen no de ieeschte Leew met ons Partner. Wan diene Leew utjestorwen ooda utjedonst es en dien Läwen, daut es wichtich, daut du trigjkjemst. Oba de Froag es, woo? Woo deist daut? Nu, een von de Ideeen, nich eene Idee, oba een gooda Rot fa die, wan diene Leew es utjestorwen, es daut du wada woascht dise tweede Leew, dise Philia-Leew en dien befriedet Läwen tus moaken. Wua jie woaren Frind sennen, wua jie woaren spazieren, wua jie woaren vetalen. Weet jie noch, ea jie befriet wieren, woo väl Tiet du neemst, aus du Jung ooda ne Mejal wieescht, woo väl Tiet du neemst, om aule Wieed horchen, waut dien Jung ooda diene Mejal säd? Ekj meen, wan dee noch mol wudden Breef schriewen, du wurscht dän Breef meist oppäten, wiels du wurscht jieda Wuat weeten. Du kaust meist nich wachten bat näakjsten Sindach ooda näakjste, because du wurscht bloos hieren, waut dee to sajen haud. Du jleichst met dee toop to sennen, du jleichst met am toop to sennen, jie jleichen to vetalen. Un wan wie dise Leew veloaren haben, dan mott wie trigjkomen, wie motten dise frintschaftliche Leew, ooda wua wie groote Frind sent, wie motten dee trigj buen. Waut ekj wull hia sajen, daut woat nich von selfst komen, daut woat een Opfa brucken. Weet jie, woone von dise dree Sorten von Leew, jleew jie, brinjt daut gaunz mieeschte Problem em befriedet Läwen? Denkj mol een Stootje. Counselors, waut emma met dit to doonen haben un äa Läwen hanjäwen, om dit studieren un Menschen, Couples halpen, dee sajen emma wada, daut besondasch fa Frues, 80 Prozent von aule Frues, waut no een Counselor komen, dee komen wäajen de tweede Sort von Leew. Wan dee kjrieen nich jenuach Frintschoft. Dee sent nich mea Frind, soo aus dee wudden jleichen to sennen. Un väle Couples, waut sikj scheiden doonen, wan dee froagen, wuarom haben dee sikj jescheit, daut es nich wäajen de Eros Leew wia nich, daut es nich wäajen de Agape Leew wia nich. En christliche Circles es de Agape Leew väl tus. Oba waut dee lacking doonen, ooda waut dee nu hungat, es dise Frint Leew. Nu kaun ekj die waut sajen, wan dise Leew en jun befriedet Läwen nich es, un dien Partner nich dien gaunz basta Frint es, wua du aules kaust vetalen, waut die scheen jeit, waut die schlajcht jeit, un dien Partner nich dee Persoon es en dien Läwen, irjentwäa woat dee Städ kjrieen en dien Partner sien Läwen. Kaun ekj daut noch eemol sajen? Irjentwäa woat dän Plauz kjrieen en dien Partner sien Läwen, waut dien Partner sien gaunz basta Frint woaren. Un du bäta moakst daut die selfst, wan du west haben, daut dien Partner saul een basta Frint haben, ooda du west een basta Frint haben. Nu, mie haft et besondasch Tiet to nämen, von dise dredde Sort von Leew to vetalen, wäajen daut waut dän gaunzen Unjascheet moakt, wan wie denkjen aun Leew. Weet jie, de rajchte Persoon en dien Läwen to befrieen es een grootet Poat. Un daut saj ekj to junt aula, waut sikj wellen befrieen. Oba de rajchte Persoon to sennen en dien befriedet Läwen es noch een väl jratret Poat. Un waut ekj doamet meen es, woo wie Leew nich bloos nu lieren, woo wie Leew nich bloos haben, oba woo wie Leew practicen, woo wie Leew eewen woaren en ons befriedet Läwen, daut moakt dän gaunzen, gaunzen Unjascheet. Nu, hast mol aul jedocht, waut fa Counselor ooda waut fa Rotjäwa Jesus wudd sennen fa een befriedet Läwen? Stal die daut mol nenn. Du kjemst no Jesus un du sajchst, wie haben Trubbel en ons befriedet Läwen. Waut jleefst, wudd Jesus sajen? Jesus wudd ieescht waut de Lenj dise Lien sajen, dee wudd sajen, ha jie Leew fa junt? Dan wudd dee sajen, jo, oba, no, dan Jesus wudd to die sajen, no, ekj meen daut soo, ha jie Leew fa junt? Dan wudd dee sajen, well, een bät. Un Jesus wudd sajen, ekj meen opp iernst Leew fa junt, ha jie Leew fa junt? Dan wudd dee sajen, well, ekj jleich mienen Partner nich mol sea. Dan wudd Jesus sajen, ekj fruach die uk nich, aus du dien Partner jleichen deetst, ekj fruach bloos, aus jie Leew hauden fa junt. Dan wudd dee to Jesus sajen, oba mien Partner deit dit un daut un jant. Na jo, oba ekj fruach die, aus du aul hast Leew jeeeft en dien Läwen. Daut es een Dinkj, waut dän gaunzen Unjascheet moakt. Un dit es nich daut Wuat, woo du wäm jleichen deist ooda nich jleichen deist. Dit haft aules to doonen met waut du deist. See, daut Varsch, waut wie ons krakjt läsen deeden, wan jie doa sea jeneiw oppaussen, dan sajcht et doa, jie sellen leewen. Daut Wuat sellen es een Jeboot. Daut Wuat sellen es irjentwaut, waut du deist, nich irjentwaut, waut du lieren deist. Un soo Jesus well haben, daut du saust Leew eewen. Daut du saust Leew practicen, du saust Leew nich bloos nu lieren un wachten, daut woat waut en dien Famieljeläwen sennen, wiels daut woat kjeenmol doa sennen, wan du nich woascht Leew moaken. Daut hieet sikj een bät aundasch aus daut sull sikj hieren, nich? Oba daut es een goodet Wuat, daut to brucken, daut jie daut en Denkj hoolen. Je mea du woascht Leew moaken to dien Partner, je mea woascht du kjennen Leew moaken to dien Partner. Wäajen aules, waut wie en ons befriedet Läwen nenbrinjen, daut es waut doa woat benn sennen. Wie kjennen nich lieren ons to befrieen, dan woat doa aul dise Leew rutbliewen un aules woat fein schaufen. Je mea Leew du moakst met dien Partner, je mea Leew woascht du kjennen moaken met dien Partner. Daut jeit bloos scheen soo en de Kjoakj sennen, ekj weet nich wuarom. Oba daut es sea wichtich, daut wie daut vestonen. Leew doo wie nich bloos nu lieren, Leew doo wie nich bloos wachten, daut woat doa sennen. Wie doonen daut soo lang, bat ons daut Hoat ieescht wee deit. Wie leewen soo sea, bat daut ieescht een sacrificial love es. Wie leewen krakjt nu, waut ons Partner deit. Wie leewen, wie leewen, un daut es nich een Dinkj, waut wie feelen, daut es een Dinkj, waut wie entscheiden to doonen. Un wan wie daut woaren doonen, hia es de groote, wundaboare Idee. Je dolla du woascht Leew buen, eewen, doonen en dien Läwen, je mea met eemol woat diene frintschaftliche Leew ooda diene romantische Leew trigj no Hus komen. Wäajen diene romantische Leew es nich dee, waut dien befriedet Läwen leiden deit, daut es dee, waut hinjaraun kjemt. Oba wan du woascht de woare Leew eewen un practicen, dan mott de aundre Leew hinjaraun komen. Daut es kjeen Wajch rom. Paulus, dee kjemt no Jesus, hinjaraun met een wundaboaren Tekst en Efeesa un uk en Kolossa. Un dee sajcht to de Mana, soo steit, dee sajcht: "Mana, jie sellen june Frues leewen." Woo? Krakjt waut dee en dit niee Jeboot sajcht. Weet jie, daut es wundaboa, waut Jesus sajcht. Hee sajcht: "Ekj jäw junt een nieet Jeboot." Un daut niee Jeboot wia nich, daut see sikj leewen sullen, daut wia doch noch von emma aun jewast, daut Jeboot von leewen. Oba dee sajcht, daut es een nieet Jeboot en dän Sens daut, en dän Wajch daut Jesus kjeem ons to wiesen, woo daut sach, wan Jesus siene Brut leewen deed. Daut dee wudd sikj opfren, dee wudd sikj hanjäwen, dee wudd aul daut Baste doonen, om siene Kjoakj, siene Brut, daut baste Läwen moaken. Un soo steit, sajcht Paulus lota, soo steit sell jie Mana to june Frues. Un dan sajcht hee hinjaraun, jie Frues sellen june Mana unjadonen sennen. Hab ekj mol jeläst? Un dit es een von de gaunz vedreischte Takjsten, waut wie eenjemol en de Bibel jehieet haben, woo Menschen dit utlajen doonen. Wan wie jleewen, daut wie sellen nu onse Frues leewen, un de Frues sellen nu de Mana unjadonen sennen. Oba kaun ekj junt gaunz kort waut sajen? Wan du unjadonen best to dien Maun un du daut nich ut Leew deist, dan hast du daut Vedammheit jedonen. Soo en aundre Wieed, Leew es noch emma wichtja aus unjadonen sennen fa die aus eene Fru. Soo meent daut dan, daut de Fru saul dän Maun leewen un de Maun saul de Fru leewen un de Fru saul dän Maun unjadonen sennen, de Maun brukt nich de Fru unjadonen sennen? Jrods een poa Varschen ver däm, daut Paulus haft jesajcht, daut jie Frues sellen june Mana unjadonen sennen, doa sajcht Paulus sea kloa, jie sellen junt unjarenaunda, daut meent Maun to Fru, Fru to Maun, unjadonen sennen. Un daut es sea vedreit, wan eenjemol weet wie daut nich, wäa haft en ons befriedet Läwen väa to sennen, wäa haft de Bekjsen aun. Unjadonen sennen haft nich daut kjlanste bät to doonen met wäa de Bekjsen aun haft. Een Koppel von onse Frind säd emma, daut bie an schauft daut väl bäta en äa befriedet Läwen, wan kjeena de Bekjsen aun haft. Weet nich, waut dee doamet meenen, oba wan, sorry guys, daut es veleicht nich soo appropriate, oba wan Paulus sajcht, daut de Frues sellen de Mana unjadonen sennen, daut haft nuscht to doonen met daut eena ooda de aundre de Bekjsen aun haft. Oba daut haft aules met to doonen, met woo ekj mie hanstal to die un die mien priority moak en mien Vehältnis opp dise Welt. Wie säden ons gaunz aum Aunfank, en de ieeschte Bootschoft säd wie, daut Gott mott emma Numma eent sennen. Oba dien Partner, wan du befriet best, mott emma Numma twee sennen. Numma twee best nich du. Du kaust nich wichtja sennen aus dien Partner. Dien Partner mott emma wichtja sennen aus du. Un wan du sajchst, ekj doo unjadonen sennen to mienen Maun ooda to miene Fru, dan sajchst du bloos nich, daut miene Fru mott unja mie sennen, oba ekj stal mie unja miene Fru, soo aus Christus sikj soo aus een Deena to de Jemeent hanstalen deed. Jesus stald sikj daut gaunz läachste, daut gaunz deemoodichste, un hee jeef sien Läwen han, soo aus aum Kjriez, wua hee stoawen deed. Un soo daut meent daut, wan wie ons wäm unjadonen moaken, un Paulus sajcht, soo daut sell jie unjarenaunda unjadonen. Daut haft aules to doonen met woo ekj läwen doo. Daut haft aules to doonen met woo ekj mienen Partner priority moak en mien Läwen. Nu, horch no waut ekj well sajen, wiels daut es wichtich. Gott mott emma Numma eent sennen en dien Läwen. Oba wan du befriet best, dien Partner mott emma, emma, emma Numma twee sennen en dien Läwen. Du kaust nich Numma twee sennen en dien Läwen. Diene Kjinja kjennen nich Numma twee sennen en dien Läwen. De Kjoakj kaun nich Numma twee sennen en dien Läwen. Mission kaun nich Numma twee sennen en dien Läwen. Du kaust nich Numma twee sennen en dien Läwen. Wan du befriet best, dien Partner mott von aule Vehältnisse opp dise Welt dän tweeden Plauz kjrieen. Dee mott bowa die sennen. Du motst die unjadonen moaken. Du motst leewen. Nu, dise Sort von Leew es sea selten. Du sitst weinichstens dit opp dise Welt. Daut es soo, daut es ooda soo selten opp dise Welt, daut et meist toom Grulen, wan du soont sitst. Daut es meist onmaklich to seenen, wan enne Famielje es, wua de Maun oppsteit un dee jeit fa de Fru daut holen, waut doa fält. Because en onse society, en onse dietsche Welt, Doa jleew wie, daut de Fru es jemoakt om dän Maun unjadon sennen. De Fru es jemoakt om eene Jehelfin sennen fa dän Maun. Un soo, wan irjentwaut fält to holen, dan hol mie daut mol. Oba wan jie daut noch nich ea jewist hauden, Gott muak de Frues uk toom een befriedet Läwen haben, waut doa scheen jinkj. Wua de Fru daut kjricht, waut de Fru fält, un wua de Maun daut kjricht, waut dän Maun fält. Un daut es sea, sea wichtich, daut wie daut lieren. Un doawäajen sajcht Jesus: Leeft junt unjarenaunda. De Bibel sajcht: Siet junt unjarenaunda unjadon, wua junt woaren deenen, wua junt woaren halpen, wua junt woaren de Dinja jäwen, waut daut baste es fa jun Partner. Nu, woo kjenn wie dit sea praktisch moaken? Woo kjenn wie dit met no Hus nämen, sajen, woo läw ekj dit en mien Läwen? Woo kaun ekj to mien Maun ooda to miene Fru daut sennen, waut mien Maun daut dollste fält? Weet jie, dit Video, waut wie aum Aunfank sagen, es wichtich, wan wie vestonen Leew aula veschieden. Un eenje Menschen vestonen Leew bäta to erkjlären ooda bäta to läwen aus aundre Menschen. Un woo doo wie daut? Woo vetal wie Leew to onse Fru ooda to ons Maun? Ieeschtlich, wie weeten, daut wie sent aula veschieden jemoakt un wie haben veschiedne Love Languages ooda Leewsproaken, saj wie daut noch mol. Un waut diene Fru jleicht, es goot mäajlich daut, waut du nich jleichst. Waut du jleichst, es goot mäajlich daut, waut diene Fru nich jleicht. Un jie haben jun ieejnen Wajch, woo jie Leew vestonen un Leew feelen un Leew jäwen. Un doawäajen es et wichtich, daut wie lieren to seenen, wäa onse Fru es, daut wie lieren to seenen, wäa ons Maun es, daut wie kjennen dee opp dän rajchten Wajch leewen. Oba hia es een sea wichtjet Dinkj. Mana un Frues sent noch rein gaunz veschieden aun woo dee Leew nämen doonen. Na, hia. Un doawäajen es et wichtich, daut wie ons lieren, woo kjenn wie opp dän rajchten Wajch leewen, Leew wiesen, Leew doonen, Leew moaken to ons Partner, soo daut Leew wada woat no Hus komen. Un ekj weet nich, aus daut bie eemol woat soo romkomen, daut wie en 9 Moonat von hia woaren een Deel Baby Dedications haben, oba wan et soo daut es, dan mott jie daut vejäwen. Oba daut es soo wichtich, daut jie daut lieren. Wan wie Leew rajcht doonen, dan woa jie junt aunfangen to jleichen aus Ehelied. Ekj well twee praktische Dinja jäwen, un ekj jleew, daut kaun junt väl, väl halpen. Un dit soo eefach aus et woaren kaun. Wan die waut Goodet biefelt ooda du aun waut Goodet denkjen deist, saj daut to dien Partner. Wudd daut schaufen en dien Läwen, wudd daut schaufen en jun befriedet Läwen, wan die waut Goodet biefelt von dien Partner, daut du dien Partner daut woascht sajen? Nu, daut es eent von de kraftvollste Wäaj, waut du woascht finjen, daut dien Partner woat die jleichen met eene romantische Leew ooda eene seksuelle Leew. Wan du dien Partner woascht aunfangen to sajen, waut dien Partner goot deit, waut dien Partner goot es. Un hia es een interessauntet Dinkj. Mana un Frues sent veschieden, oba Mana jleichen jeweenlich dolla, wan de Fru sajcht, waut de Maun kaun goot doonen. Frues jleichen jeweenlich dolla, wan de Mana dee sajen, waut eene Fru goot es. Kjenn jie dän Unjascheet seenen? Es een kjlien bät kompliziert, wan ekj daut woa erkjlären, oba wie sajen noch mol, de Frues sellen de Mana respakjten un de Mana sellen de Frues leewen. Un weet jie wuarom? Wan du kaust nich respakjten, waut du best, un du kaust nich leewen, waut du deist. Kjenn jie daut hoolen? Un soo doawäajen es daut sea stoakj bie een Maun ooda eene Fru, daut wie besonda Affection ooda Leew wiesen to ons Partner, met woo wie Dinja sajen. Diene Fru jleicht sea, sea to weeten, daut daut es de eensje Persoon opp de Welt fa die. Un wan du diene Fru daut nich sajen woascht, äwa un äwa un äwa un äwa, dan woat de romantische Leew utstoawen. Du motst diene Fru sajen, woo besonda dee es. Du motst diene Fru sajen, woo schmock dee sitt. Du motst dee sajen, woo goot dee Hoat sitt. Du motst diene Fru daut äwa un äwa un äwa sajen, woo fein dee es. Un jie Frues, wan jie wellen weeten, met waut jie june Mana kjennen Leew bewiesen, dan sajcht dee daut sea foaken, waut dee goot doonen. Daut es von wua dee äa Leew väl mol kjrieen. Un weet jie, daut es soo wichtich, daut wie ons daut lieren. En onse dietsche Community, un daut es en de Welt tus, oba wan daut wie hia sent, un wie dietsche Menschen haben daut sea boolt oppjefoot, daut du kaust nich Goodet sajen fa dän Näakjsten, wan dan woat hee sikj met eemol waut meenen. De Uasoak, wuarom wie onse Leew loten utstoawen, es, wan wie woagen ons nich to ons Partner to sajen, waut dee goot es ooda waut dee goot deit. Wan die waut Goodet biefelt, dan saj daut to dien Partner. Äwa un äwa. Un daut es daut tweede, un daut es krakjt soo eefach en Denkj to hoolen. Wan die waut Besondret biefelt, ooda du waut Besondret denkjst, dan doo daut nich bloos sajen, oba dan doo daut. Doo irjent waut Besondret fa dien Maun ooda diene Fru, waut du noch kjeenmol ea jedonen hast. Un wada irjent waut, waut du weetst, waut diene Fru moaken goot feelen, irjent waut, waut dien Maun woat moaken goot feelen. Go ut dien Wajch rut, go ut dien jemietlichen Plauz rut, toom daut doonen fa dien Partner, waut ar ooda am woat moaken fein feelen. Un dit es soo sea wichtich. Wada, gaunz kort eene Idee. Frues jleichen daut, wan dee kjennen met die toop irjentwua hanfoaren un bloos aun Desch sitten un Owent äwa no die kjikjen. Un dee well han uk een Owent äwa no ar kjikjen, wiels dee well sikj de besondaste Persoon opp de Welt feelen. Oba Mana, dee jleichen dolla Dinja toop to doonen met de Fru. Nu, jie Frues grunzen eenjemol, daut june Mana nich no junt horchen. Doa sent twee Dinja, daut dien Maun woat no die horchen. Doo mol waut met dien Maun toop, waut dien Maun jleicht to doonen. Un waut emma dien Maun jleicht to doonen, fa activities, doo daut mol met dän toop. Un du woascht seenen, daut dan met irjent waut dien Maun aunfangt to vetalen. Un doo soone Dinja, waut die, mau ekj weet, du woascht jleichen leewa shopping to foaren. Oba wan dien Maun jleicht waut aundret to doonen, dan doo daut mol met dän toop. Go ut dien Wajch. Un du woascht, wua dien Maun woat aunfangen, sikj opptomoaken un vetalen. Wan dee noch kjeenmol ea sikj haft em Restaurant oppjemoakt to die, es wan dee weet bloos nich, waut dee saul sajen. Wan dee äwa dän Desch no die kjikjt, dee sett aun siene Nuschbox, dee weet, waut daut schauft. Oba wan jie dan met dän toop waut doonen, dan woat dee met eemol sikj oppmoaken, waut vetalen. Un de aundre Wajch, wua dee sikj woat oppmoaken toom vetalen, daut woa ekj junt vondoag nich sajen. Anyways, wan die waut Goodet biefelt to sajen to dien Maun ooda to diene Fru, dan saj daut. Siet nich bleed met Goodet sajen, siet nich bleed met dee lowen, siet nich bleed met de goode Dinja sajen, waut junt Dach fa Dach fa Dach biefelt. Väl mea aus waut jie jewant sent, mau wan et schwoa es. Leeft soo väl, bat daut ieescht wee deit to junt. Un dan met eemol woat Leew trigjkomen. Un doot daut Baste fa jun Maun un fa june Fru, wan jie daut woaren doonen, dan woat Leew trigjkomen. Ekj laus eene Jeschicht Joaren trigj. Un ekj jleich dise Jeschicht, wiels daut es eene woare Jeschicht un daut schauft. Wan wie jleewen, daut Leew es utjestorwen en ons Läwen, un du jleichst dien Partner nich, ooda daut jeit nich mea scheen met dien Partner toop, daut es nich bloos, wiels Leew es utjedanzt, oba wiels daut es, wiels du hast nich doafäa jeschauft. Ekj weet nich, wua wie de Idee jekjräajen haben, daut aules, waut wie en dit Läwen doonen, waut doa saul goot utkomen, doa mott wie goot Oabeit enstäakjen. Wiels wie weeten, daut es daut nich soo. Wan du daut Launt west beoabeiden un doa saul goot Arnt raufkomen, dan weetst du, du motst soo väl enstäakjen. Wan dien Business saul dreien, woascht du de Idee kjrieen, daut du motst soo väl enstäakjen, ea doa kaun väl rutkomen. Wiels daut es eefach nich, daut schauft bloos, daut es Läwen. Oba wanea hab wie daut Konzept oppjefot, daut wan du die befriest, doa woat aul soo väl Leew bennen sennen, daut dise Leew woat junt gaunz bat em Läwen derchdroagen un woat junt toophoolen. Soo, wan du jo sajchst un du hast een Rinj opp dien Finja nopp, dan es daut aula foadich. Wua hab wie daut Konzept oppjefot, daut en dien befriedet Läwen brukst du nich Leew nenjeeten un väl investen, bat doa woat väl rutkomen? Wua hab wie daut jelieet? Un du sajchst dan veleicht, hey, oba de aundra Maun, dee stalt sikj soo fein opp, ooda dee es soo väl bäta aus mien Maun, un dän fang ekj meist aun to jleichen. Oba kaun ekj die waut sajen? Wan daut Graus aun de aundre Sied von Tun jreena sitt aus aun diene Sied, dan es et Tiet, daut du dien Goaden jeist beoabeiden un dee woat jreen woaren. Wiels dee kaun nich aundasch jreen woaren. Du motst investen, du motst doa nenstäakjen. Soo, dise Jeschicht, waut ekj laus, es eene woare Jeschicht. Doa kjemt dis Maun een Dach, dise Fru een Dach no een Rotjäwa, een Counselor, un dee sajcht to dän Rotjäwa: Mie, ekj sie meed von mien befriedet Läwen, ekj sie meed von mien Maun, wie haben kjeene Leew mea, dee deit nuscht, waut ekj jleich, ekj doo nuscht to dän, waut dee jleicht, onse Leew es utjestorwen. Un de Maun es een sea gooda Maun, de Counselor, dee haft gooden Rot, dee weet aul, woo met Menschen to haundlen, soo dee sajcht dise Fru, un de Fru kjemt doa han, dee sajcht: Ekj well mie scheiden, ekj well foadich moaken met dit, ekj kaun daut nich mea. De Counselor sajcht to de Fru: Ekj hab Rot fa die. Wan du nu woascht die von dien Maun scheiden, daut es waut dee uk well. Soo, jie wellen aul uteneen. Un wan jie junt scheiden, dan dien Maun kjricht bloos krakjt waut dee well. Wuarom wurscht nich no Hus gonen un du wurscht dien Maun mol leewen? Wan du dän uk nich jleichst, wies dän mol Leew. Doo mol dusent Dinja to dän, waut dän scheen jeit. Doo mol, vetal mol Dinja to dän, waut dee jleicht to hieren. Doo mol ut dien Wajch to gonen un Leew bewiesen, waut die daut wee deit. Fa 3 Moonat. Un de Fru jleicht dän Rot, oba dee sajcht: No 3 Moonat woat dien Maun die soo sea jleichen. Un dan kaust du trigjkomen, dan woa wie daut foadich moaken, dan kaust du scheiden von däm. Un dan woat dee noch wee doonen. Dan kaust du aufrechnen aun dän. Un de Fru deed daut. Actually, dee jeit no Hus. Un dee deed soo väl Dinja fa dän Maun, aus dee noch niemols ea haft. Nich mol aum Aunfank, aus dee sikj befrieden. Un dee vetalt goode Dinja to dän, dee deed goode Dinja to dän. Un no 3 Moonaten kjemt dee trigj, un dee haft eene fresche Meeting met äa Rotjäwa. Un de Rotjäwa fruach: "Un, woo deit et? Best du reed om to scheiden?" Dan sajcht dee: "No, ekj scheid mie nich von mienen Maun." Fruach dee: "Wuarom?" Sajcht dee: "Wiels ekj leew mienen Maun von deepstet Hoat." Un daut es de Woarheit. Onse romantische Leew, dee woat utstoawen, wan wie nich woaren oppaussen. Un doano, woo väl du woascht investen, doano, woo väl du woascht nenjäwen, doano, woo väl du woascht opfren, toom daut doonen, waut die schwoa es to doonen, toom daut sieekjen, waut diene Fru jleicht to doonen, ooda dien Maun jleicht to doonen, doano woat Läwen wada aunfangen scheen to gonen. Doano, woo väl du dien Goaden woascht wässren ooda beoabeiden, doano woat dee schaufen. Nu, waut mie haft to doonen met junt, dee woaren junt doa hinjen wada twee Papieren jäwen. Un ekj weet, some von junt sent aul meed von dise doonen. Un some von junt, dee kjennen meist nich wachten fa näakjste Wäakj, wiels ekj weet, jie haben jewossen doabennen. Ekj wull junt sea deep von Hoaten froagen. Miene Fru un ekj haben wada een poa Papieren jemoakt. Dee bliewen fa de Mana, dee veleicht fa de Frues. Un aun de ieeschte Sied von dise Bläda, doa sent wada een poa goode Ideeen aun, waut jie kjennen toop doonen. Oba aun de hinjaschte Sied von dise Bläda, doa sent 30 Dinja, waut du disen Moonat kaust doonen fa dien Maun ooda diene Fru. Un ekj wull die Moot moaken, näm die väa, dee 30 Dinja to doonen. Un doa sent Dinja, waut du kaust sajen, doa sent Dinja, un du kaust de Dinja biedoonen, du kaust de Dinja wajchdoonen. Daut sent bloos Ideeen, toom die halpen, daut du woascht fa dise näakjste 30 Doag een Commitment moaken un sajen: "Ekj woa miene Fru soo leewen, aus waut dee daut jleicht." Ooda ekj woa to mienen Maun dee Dinja doonen, waut ekj weet, mien Maun jleicht. Aus du daut jleichst ooda nich, aus du daut scheen jeit ooda nich, oba du woascht die opfren, om de Dinja sajen un doonen. Un du woascht seenen, en 30 Doag wieda, waut fa een Unjascheet doa woat sennen, soo aus jie jleichen toop to sennen. De Uasoak, wuarom see Leew utstorf, es nich wäajen Gott well daut soo daut. De Uasoak, wuarom dee utstorf, es wäajen wie jleewen, dee woat bloos fa emma soo bliewen. Un wie vejäten doavon, daut de Leew es daut wichtichste Dinkj, waut ons toop hoolen woat, nodäm daut wie no Jesus komen. Un woo dise Leew woat tus woaren en dien Läwen, wan du dee woascht praktisch moaken, du woascht vestonen, waut dee es. Soo, wan jie wellen oppkomen un oppstonen, aus Worship Team, ekj wudd jleich met junt toop to bäden. Un dan wudd ekj junt por favor froagen, aus jie woaren een Papia met no Hus nämen un dee tus doonen. Dankscheen, Jesus, fa ons Oppaussen vondoag un hia met ons toop sennen. Wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die fa soo goot, aus du best to ons. Ekj dank die fa jieda eene Persoon, waut hia bennen es un dee sent befriet ooda dee denkjen aun befrieen. Ekj dank die fa de Hoaten un ekj dank die, daut du hast Leew selfst jemoakt. Ekj dank die, daut du de romantische Leew, de frintschaftliche Leew un de opfrende Leew hast aula jemoakt un daut du west han, wie sellen dee tus han. Wie motten erkjanen, daut en väle von onse Ehes es dee välmol wajchjegonen ooda wie jleichen ons nich sea. Ekj bäd, daut du ons woascht vestonen to halpen, waut daut meent, die to leewen, doawäajen un ons Partner to leewen. Ekj bäd, daut du ons woascht halpen to vestonen, waut daut sajcht, wan wie woaren ut ons Wajch gonen un soo to leewen, aus waut du deetst. Un wie weeten, daut es de Schlätel, wan wie wudden soo lieren to leewen, aus du diene Brut, diene Kjoakj leewen deetst, daut du die han opfren deetst, daut du die han jäwen deetst, krakjt dan, woo schwoa daut wia. Un ekj bäd, daut du woascht ons daut en Hoat nenschriewen, soo aus du daut weetst to doonen met dän Heiljen Jeist. Ekj bäd uk fa de Couples, wua daut schwanda es jewast dise poa Wäakj aul un waut eene schwoare Tiet han, dise Commitments to moaken. Ekj bäd, ekj bäd fa Krauft un fa Moot. Un ekj bäd, daut du de Couples woascht halpen, daut dee woaren vondoag een Commitment moaken, wua dee woaren sajen: "Ekj woa daut doonen, krakjt woo schwoa daut es." Un wie danken die fa dän Heiljen Jeist, wie danken die fa diene Krauft un fa waut du woascht doonen en onse Famieljeläwes, en Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft daut eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Wie wenschen, du wurscht jesäajent woaren. Un wan du irjent Froagen hast, dan foon ons no dit Numma ooda schriew ons aun WhatsApp. Wie sent hia un reed toom halpen. Un wan du wurscht jleichen onse Bootschoften emma aule Wäakj aun WhatsApp to kjrieen, dan scan disen Code met dien Phone. Un hey, wie wudden ons uk sea freien, wan du wurscht disen Subscribe-Knoop drekjen, soo daut kaust du ea enwoaren, wanea onse Bootschoften aun YouTube nokomen un aundre Menschen wiet un breet kjennen jesäajent woaren met Gott sien Wuat. Mucht Gott die säajnen.